Una madre con una bachelet que estaba bien agarrado. ¿Está? Esimeseks novembriks kinnistute hindamine ja võõrandamine 1.
detsember ja Tartumaa muuseumi kui riigimuuseumi tegevuse lõpetamine oleks 31. detsember selle aastal. Kuna 2008. ja 2009. aastal sündis Elvas keskmiselt rohkem lapsi, kui ma ütlesin, et eelmine aastal sündis 65, siis nendel aastatel sündis üle 80 lapse, siis sellest tingituda on paaril järgneval aastal laste ja kohtadele suure surve. Linnavalitsus kohtus kuu alguses lõpukeskuse omanikega lepiti kokku, et alates 1. märtsist hakkab lõpukeskuses käiva lapse hoiukassa olema võrdne Elva lasteaia osalustasuga ehk siis 20 eurot kuus. Lõpukeskus võtab vastu 16 last. Kokkulepe on ka Elva väikelaste koduga. Peremajade valmimisel ava lastekodu vastavalt vajadusele laste päevahoiu rühmasid, kas 1 või 20 või kui see vajadus on. Eelmise nädalal sai valmis Pereri järvel sisse lükkatud 250 meetri pikkune uisurada ja liuväljas 30 korda 50 meetrit. Laupäeval oli uisustamas kella kahe paikult ligikaudu 40 inimest. Pered enda uist ei ole, saame meid ainult õda Pereri motelis. Samuti on võimalik suusatada staadioni ümbruses, rääkimata Tartumaa tervispordi keskuses algavate suusaradade. Minu poolt kõik, aga mul on üks küsimus linnavolini Tõnu Aigrot, et ma olen selle küsimus ette ja siis vastan alati lühidalt. Esimene tõsise lumelõmine sooritud on mitte rahuldava. Kahel põhjusel esiteks jääb jätka ajalise reageerimise igal pool, kuidagi stiihtiline ja koordineerimatu tegitsimine tegutsumine toimub esimese järjekorra tänavate. Siis kui tehnik on liikuma saadud, aga teise kolmanda järjekord teed ei toimu samal ajal praktiliselt midagi. Sellega ei tekitaks ka piisavalt operatiivselt turvatunnet suurele linnakodanike osale. Kas reageerimisaeg teise ja kolmanda järjekorda teedel ei ole liiga? Kommentaariks nii palju, et linnavalitsus märkab ise ka, et siin kahel korral reageeriti natuke hiliselt ja vastavalt meie lepingule lepingu partnerile tegime kaks hoiatusrahvi kummagi korra 500 eurot. Ja kutsusime välja ka siis lepingu partneri omanik esindaja ja me vestlesime nende teemadele ja ma loodan, et see olukord paranud. Nad ikka püüavad ja tegelikult see viimane suurem kruvi, et meil on nüüd GPS seadmed peal masinatel ja mindi välja ikkagi enamäe normaalsel ajal ja kella 7-8 oli loomitud ikkagi esimese teise järjekorra teed puhtad lõikatud. Noh, veedetavad lõikatud, et kindlasti oli vaja ristlikke kohastada ja teid laiemalt lõikata, aga üldiselt oli see viimaks suurt tunnelatud tee rahuldavad seisukorra. Minu poolt praegu kõik siis maas. Ma olen küsimusi. Mul on üks küsimus. Ma tahaks linnapäe küsida, kuna ta ütles, et esimese teise järjekorra tõukamisele tehti mingi hoiatustrahv, aga ära Aigro rääkis ka kolmandast, siis palju linnavalitsus enda trahvi tegi? Kolmandast. Kolmandast järjekorra tänavate tegimine käis linnavalitsuse tegimus arutada. Viimane lumi oli hommikul kell 7, aga tume satt või noh, kui mina asjad kõrgaasin kaks lumi, ma reisin kohane esindaja ja selisime kolmanda järjekorda tänavate rühkama. Kolmanda järjekorda tänavate rühkamise tähtpäev on esimesed 24 tundi. Nii, aitäh Tõnu! Kuidagi koordineerimatu tundub sõdi olevat, et silmakas just see, et kui need saad ükskord liikuma hakkasid, siis seda silmi, mis siin Tartu Vagamaantel oli päris kõvasti, see sahk oli näha, et ta sõitis edast tagasi, aga sahk oli üles tõstud. Samas kõrvatänavad oli tõepoolest ütlemata ja seal ei olnudki, kui just 24 tundis seal oli eine või kolmas ööpäev. Osa täna vaid jäid lukkamata, noh, sõiseti lihtsalt lumi kinni. Praegu on nagu lund ollagi, aga kui mingisugune suurem laviin selga tuleb, siis ei ole seal tuletööpeal võimalik juurde sõita, ei ole kiirabi võimalik juurde sõita ja selles on probleem. Need asjad peaksid olema natukene paremini, vaks koordineeritud ja natukene tinglisemat tähtajadega määratud.
ja tähtaegade lepingu tulenevalt, et kadu viimane sattus Eestisel hommikul tundide taas ja lepingu järgi peaks olema mida keisneks, kui on natustune rõine lumesal hommikul ja keisneks peaks olema esimese teise ära tänavalt puhtatud. Aga viimane tund kindlasti oli mitte ekstreem, aga hommikul kohaks saadab, mul ikkagi ise kuskil kuue ajal õue puhkas, kaheksa ajal oli juba neli-viisiline, et tulnud juurde tulnud. Ei seda küll, aga on nähtud hullemad sadud. Ei, jah, alates parem. Ma mida saab ring koordineerida, on see kolmas järjekorra lükkamine. Esimese teise järjekorra koordineerimise peab ikka ettevõtja tegema, kes selle lepingu on tõlminud, ega siin ei saa minna masinaid suunama. Nii, et järgmine on meil küsimusi. Teekord, me rääkisime omanikuga ja esindajaga ja ta täis tegelikult aru ka, et natuke oli vajapäeamise ja ma arvan, et see jutu on minna meil. Me saime üldse siis teisik aru. Nii, Peeter ka. Ma tahan siia siiski lisada seda kolmanda kategooria teede osas, et mitmes kohas on oleks niimoodi siin eluvast kahjustud. See lükatakse lahti kolmandas ainult ühe autode laiusena. Kuna kõnniteed ei ole, siis see tähendab seda, et kui inimene tuleb ja auto tuleb minem vastu, siis keegi peab lumme minem. Kui auto läheb lumme küllalt tõenäolisele teeb kinni, kui ei lähe ära autoga, tee pealt siis inimese suuna tumme. Ma ütlen, et ma ei tea, millel või kus see taga on, aga see normaalne nagu ei ole. Oleks meil igal pool kõnniteed, mida siis puhastamist saab suurestada siin omanikele, mis iganes, kui on hea lahendus on. Aga praegu mitmetest kolmanda järgu teedest ma ütlen otse kaks korda juhus olnud, kus sõites ma pean kinni ja lähen kõrvale, sest ei ole nagu südant inimest lumme surud. Ma ei tea, mida selle ettevõtta, aga see probleem on olemas. Nii, kes tahab vastata? Et me vaati üle, et tegu ei ole tänud kolmande, on ka teise järjekorrati osa kitsalt aktiivitastud ja vaatame tänavad üle. Kui on mingi konkreetselt tänavad nimetada, siis kui elistada või meeli saate, siis saame laiemalt. Nii, et tähtsalt on küsimusid, Peeter Pärsine. Ma tahtsin teistise küsimus, mis oli varem, et tõigelt tänan Elva Postipoissi, kes on väga hea artikli teinud, kus on erinevate prügikoristus hinnad ära toodud. Ma arvan, et kõik lugesid ja teed ausutades minul oli nagu häbi vaadata seda asja. Sest ma tean küll, et linnavalitsus teeb pingutusi selleks, et teoori peab mingil moel edasi minna. Aga üksasi on see, et kui me räägime, mida me teeme ja kuidas me pingutame, aga tegelikult ikkagi meie võimise poole suhtumine on see, et me hinnade tulemust. Ja seal on nagu näha, et tulemus on elu elanike jaoks selle parim. Et mis siin on tehtud? Tegelikult ei ole selle asja ka päris viimoodi sellepärast, et see on teine hange. Esimesel hangel, kui teil võidab natuke loodavad, kui rõõgub ja rõõgub. Aga teisalt teine hange on viinud hinnad väga paljudes kohtades tunduvalt alapoole kui esimese hanke tulemus. Ja meil oli ka selle aastal lõpeb esimese hanke aeg ära. Loodame, et ka meie hanke läheb edukalt ja ka meie kui sinna hanke. Aga enne seda oli kogu peaks kehtestama uue piirhinnad. Eks ma loodan, et selle eelnõul võetakse aluseks teiste praegu läbi viidud edukalt arvete tulemused. Kas me loodame või võtame? Võib-olla. Ei tee, et ettepaneku. Ma loodan, et te võtate siis aluseks. Aga ütleme, tegelikult isekeresest, kui ma kujutan ette, et tegelikult ettevõtte lõpetada praegu ei ole mitte mingisugust alust. Ma rehkendasin siin välja, et tegelikult rõhu, või võtame siin kõrval rõhu, et tema hanke tulemusel oli kuupeetri prügi hind kuskil 10 euri. Meil on praegu ette kuskil 14. Kui praegused sellistes tingimustes nõudame mingit hinnakompensatsiooni, see on minu olnud mitte mingil põhjendatud. Aga loomulikult me teatame, kirjutame sellele ettevõttele ja palume selgitada, et kuidas nad
praegu läbi kui hangetes munitsipaalomavalitsustes, mis on suures osas ajadustus pakkuda sellist hinda, mida on hinda tõsta. Sest tegelikult elukeda jaoks inimesed vabadus oleks palju, kui oleks üks hullemaid asju, mis üldse olla saab. Sellepärast, et tuletan veelkord meelde, et pärast, kui ennast see vabaturg ära lõppes, igas alamesid tegelikult kõige vaatame, et ta oli poolega. Ma tahaks öelda seda, et oli hea sõna hajaasustus Põlve ja Võrumaalt poolt linnad. Elva siis tuleb linn. Ja teise asja näiteks kahel võrdus selle teemal, et ma hindan tulemust. Ja siit polinikuna me tahanke, et oleks tulemus lava peal, kui eelmine kord me ei suutnud teiste omavalitsustega võrreldes häid hindu välja saada, siis järelikult eelmine kord veel midagi viga. Ja loodame, et tõesti järgmine kord, kui tuleb ka linna pakkumised, siis need on tõesti märkimisväärselt paremad eelmised. Protsesse ei huvita. Ma ütlesin, et tegelikult saavutasime ka eelmise hankega odavama hinnad kui teiste omavalitsustele siin piirkonnas. Tegelikult tuleks ka täiesti mõõtma kustetada sellepärast, et selle linn on natuke tihedam kui ümbritsele kallad. Eelmine hange ei läinud kui mitte arjana. Postimõõdi võrdus oli toodud nende hangetega, mis on läbi viidud selle või tähendab eelmisel aastal. Need ei ole võrreldavad hanked. Meil tänu sellele, et meil oli poolist aastat kohtu vaidlus, tänu sellele, et hanke lihtsalt rakendusi. Sellepärast oleme meie tarkimist saada ette maale. Nii, kas ta on meeldisugus Rein, jah? Kalev, kas lepikus oli leppekraht sees, ütleb, kui te oli võtta ette ja lõpetab ära? Kas leppekraht oli ikka paras? Me saame üks lühikest perioodi seda järve peal kasutada, kas
kas ei oleks otstarbekas ka mingi kinnine väljak teha, kus tegelikult saaks ikka väiksem lapsed liigutada või ma pean silmas mingi staadioni vajab see suur staadion mõtte, kas ka nii veemaks kui üleval oli, et sellel ei ole ka mõelda. Oleme, mõelda selle peale, aga ülemisele väljakulega väga tehnikaga peale, et sa olen tähele ümber, et ma jahvali klubi meeste rääkisin võrra muiestele, on see kunstkuru väljak ja ma olen vesi ka parem kärkutada. Tegelikult just kui see, kui peaks ilm soojaks minema, siis tegelikult enam järve ei saa. Muiest kunstkuru väljakule, et seal on pool taas või jahval, teine pool teised veetse teema. Selline maapinnal tehtud liuväljak, mis kestab vist kauem. No, tema ka probleemid, me oleme sinilinu parklasel üks aasta ja siis läks ikka päris palju hooldust ja tehnikat. Pidevalt oli kas kumerused, sulamised, külmenemised, nii et me oleme selle üle raske. Ja lihtsalt mõtlen, et järve peab tekib tõesti sula, siis on teine kiht jääd ja ongi kõik seal enam teha ei saa. See on üliku periood ja tegelikult on veel nii näidanud, et see veevärgi uu ongi ainult seda, kus saab seda nautida. Nii, kas on küsimusi? Kas see pakendi pool teile ka kõik ära meeldud juba juurde? On, jah. Kõik ärus see pakendi pool teile. Aga praegu saab paar pakendid ära on ka väga palju inimesed ei julge oma nime sõna võtta. Ma ei tea, mis põhjust on.
alati, aga see isegi puudutab päris konkreetselt Põlva linna asutusi, kus on tegelikult probleem inimeste kohtamisega, aga tegelikult julnud kõigis vesile puuva. Et see analüüsus seal, kui nad lähemalt nagu jätaks märgi maha, et ta on liiab ja see ei peava. Teist on väga, väga lihtne formuleerida need modereerimise reeglid, mis tähendab, et kui ikkagi ei vasta see diskussioon nendele reeglitele, siis kutsumis. Informatsioon, mida on võimalik ka anonüümselt saada koguda ja kas prestiiv peaks olema nüüd seda varjutama ja seda probleemina vaatama, et sellise lähenemisega on see nõutud. Okei, sulle ei ole kogu nii kohe otsida, et minu elu kodulehe peal sa tead väga hästi, millised komplikatsioonid sellega on kaasnud seoses kasutajate anonüümsega. Aga seda alternatiivi enam ei eksisteeri, nii et kui ka linna veebile foorumeid ei eksisteeri, siis see sõnavabadus on piiratud ikka üsna tugevalt. Saab piiratud olla, kui sul on oma nime all võimalt võtta, kui ei taga. Okei, Ain. Reed võttis minu küsimus ära, mulle täpselt sama küsimus. Nüüd tuleb volikogu liikmetele kirjutud lõgud ja me peame kõik neid ära taluma. Ja ma arvan, et linnavalitsus võiks siis kuule natuke ka oma peale või oma peale võtta, et kuskid inimesed kõik kirjutada. Minu arust tega väga palju ei olnud selles foorumis laus valet. Tõsi oli ikka väga palju asjale taga ja foorum või linnavalitsus võitlis selle juba kindlasti palju, et puudu jääke kajastab. Võibolla oli natukene vahakal. Aga ma viimasele ajal tärkselt väga laus formalis ja midagi ei olnud. Minu arvates ta võiks siiski demokraatlikumalt minna ja mitte karta. Valimised võideti vaatamata foorumile, et Reformierakond võtsis päris kõvasti, et kas meil on vaja karta nüüd foorumid nii teha, et see sisse mineb, kui ma energiseks teemad. No tõesame, see on mõni. Parem on, kui siin te kiiseta kogu aeg, hea praita saad ja siis sa ostab nüüd kõik varadada, aga nüüd me võibolla väga palju asju me ei saagi teada, mille linnakodanikud seda rahu teada. Nii, et jah. Kui on väga esitada, aga peame nõuda kaudu võinud igaanjad. Eegi, no sa näed, et ma laatasin nüüd enne, 7 või 8 või 6 oli neid, see ei ole foorum,
See on lihtsalt, see ei ole kogu. Näeme, kui me vaatame palju ennem selle poolt, mis kasutas, siis see on väga väga aktiivselt kasutada. No, kõik saime nahutada seal, lõpetada. Ei, siis tuleb talustada. Kui lasub diskussiooni, siis saati nahutada. Ja kui ei lastu, siis pakutakse kipsu mingendusi ja nii edasi. Aga ma nüüd kus Nii, kas oli keegi järgmine käsi? Ei, kui ta kõigi võimalus olemas endiselt. Väga raske. Nii, Ali, palun. Ja et sama kiri volikogu liikmetele, et mina määrad seda võib-olla tuvastu, et siit tuli, aga võib-olla see on ka tulnud selle pärast, et see teema, see, mis me siis hetkel arutame, et tegelikult jutus on juba paar nädala tagasi, et selle pinna saab lihtsalt lisata üks kiri, et üksis volikogu liikmes pole jäävad vaid ja ei taha, et sellised kirju meil enam tekiks. Punkt 1.2 on, et kindlasti saab kõige küsimusi redigeerida. Need on teatud seadustikud, millega inimene enne voorumisse sisel, mis mina kõrgeks ei loa ja ei kirjuta sinna, aga ma kasutan teiste portaalide foorumid, kus on täpselt reglamenteeritud, mida sa võid kajastada, millised pilte või mida iganes sa võid panna, sa vastutad selle eest. Sellisel juhul, kui see foorumisse sisenemine on rangelt reglamenteeritud, siis ei tekiks siin sellise rohkusega ega halvasti väljendamisi. See on nüüd keerit, aga peita nüüd sinna taha ID-kaardid, üle panga sisestamine, need on paljud inimestel see puudumis. See ei ole reglamenteeritud sinna foorumisse sisenemine? Pigem saab seda teisiti teha. See on identifitseerimine, mis me teeme. Ma ei tea, miks seda kardutakse, ma ei saa aru, et info on kindlasti, info teab saamata ja selle põhjal tekma. Nii, tõdaks veel sama viimas kirjati, Peeter oli veel järgmine. Ma tahaks lisada seda, et vaadake, ma arvan, et kõik, kes siin pool lauda istuvad ja teise pool lauda ka kõik, et nii-öelda telefonid ja e-mail jaadis on avalik. Järelikult me tuleb aksepteerida seda, et näiteks meil võib ka kõik enda ja kõik mida iganes tuleb kirjutada. Ja selliste mitte anonüümsed e-mailid, kuhu on kaks lahendust. Kas üks sekundi reitub või hakkab vastama? Muide, mõlevad vastudes on õige. Kumbki ei ole vale. Ja öelda sellepärast, et meile tulevad erinevaid kirju, ma aina üldse selle diskussiooni kohtas. Loomulikult, kui tuleb anonüümne kirju, ja leidub on üks sekund. Aga ma ütleks veel kus selle poole peale, et see on ikkagi väga tugev selline, just mina ilmselt tagasi side. Ja öelda seda, et kõik, kes omavad meie linnas sellist head vaatenurka ja näevad meid probleeme, et nemad hakkavad seda nüüd tegema läbi selle identifitseerimissüsteemi, noh, ma ütleks niipidi sellesi saada aru, kuidas inimeste motivatsioonid ja asjad toimivad. Ma arvan, et sellega tegelikult elu on väga palju kaotavad tagasi side. Ma võin öelda seda, et igas asutus, kus ma olen olnud, alati hindan seda, kui tuleb anonüümselt tagasi side. Sest kui kümnest, ütleme niipidi, kaks on väga tõelised ja tõsised, siis ma arvan, et see lõusalt 100% tagasi sidest adekvaatsest. Loomulikult erinevalt tagasi sidet tuleb, aga karta tagasi sidet ja seda, et see tagasi side on näiteks emotsionaalne ja negatiivne, noh, ma ütleks niipidi, et sellise kartust välja ütleme ja selles reageerime on natuke lapsik. Ei maksa seda karta ju. Nii, võtaks selle teema kokku, et mis see seiskond soovid, ma arvan üldse toonid. Üks küsimus selle kokku. Ma tahaks foorumi kasulikusest kõigiga rääkida. Hästi meeldis mulle eelmine aasta, kui aktiivselt tõesti osa kergliiklusteede ehitamise plaanidest. Kui aktiivselt tõesti osa rullusuma ja staadiumide staadiumide tegemise probleemidest. Kui aktiivselt võeti osa hangetest, kui midagi oli saadud kuski neugaid. Nii et ma arvan, et sellest tuli kasu kõigile linnavalitsusele ja midagi hullu ei juhtud. Usuväljak on meil olemas nüüd ja foorumis tõstatikse küsimus ülesse. Ja nüüd on üks asja olemas. Võib järgmine kord saada juba usuväja ja midagi kuulki juhtud, mis idees. Nii, aga võtaks veel viimase kõige. See tõeldi niimoodi, et see kodu tehti pooleli ja mina ei tea, mina hakkasin otsima ja ma ei saanud nagu selle asja üldse vihper, et kes niimoodi tuub riik nagu kodanik kurdunud, et sa ära kadunud, et kas ta peab ikka tuba või peab olema või.
Nii, aga võtaks selle teema sellega kokku, et Kaivo, äkki sa tahad midagi meile ütelda, et sina, kes sa oskad spetsialistina siin ühele teisele asjale vastata, et muud on meil nagu emotsioonides lähtuvad. Ei, siin ei ole sest optsioonid. Poliitikaotsus on... Jah, ei, ma saan aru, aga Kaivo on... Poliitikaotsus on väljendanud oma arvamust. Ja minu arvust peaks olema see poliitikaotsus, kes seda arutatakse. Aga me arvame praegu, ma lihtsalt pakun ka teisele poolele, kes seda kodulehte toimetab ja teeb oma seisukoha väljaütlemise, mis ei pea olema... Aga lukku, tema kodulehte ei kiin linnavalitsus tellib, see on... Absoluutselt, ta on linnavalitsuse palgal ja arvuluses, kuid ta saab näiteks tehnilise poole peal midagi ütleda. Ei, saaks ka ütleda. Ei, kui lahkend lubatakse, võib öelda ikka midagi, jah. Et... Teid nüüd kuulates siin jäigi mulje, et ei saanud aru, et kui nüüd kiri tuleb anonyümne, kustutame ära, foorumis on anonyümne, see on okei okay või? Et otsustame siis ära, kas anonyümne ongi hea või on see hea, kui ikkagi me teame, et meil osades näiteks foorumis 15 erinevat inimest ja rääkisid, kuhu teha, noh, kas või neid kerdliikusteid. Või osades üks inimene, kes avaldas 10 erinevat arvamust. Ja väite, et ühel juhul ja teisel juhul osales hästi palju huvitavad inimesi. Raske näe. Loomulikult ei ole ühtegi seda võibolla halba foorumit, vaid asja on tõesti modereerimises. Aga siis need foorumid, mis niimoodi toimivad, et sinna üles ei jõua pornograafia ja muu jama, need foorumid on üldjuhul eelmodereeritav. Ehk siis enne ei jõua need sõnumid sinna üles, kui keegi selle läbi vaatab. Aga see jääb nagu see sõnum sealt avalikustades. Aga niimoodi saab teha. Võimalik on ju kõik. Nii, aga aitäh spesialisti poolt ja võtaks selle teema kokku selge, et see on arutelu veel. Ja kas see nüüd täna otsus kohe langetada, ega me siin ja kohe praegu seda kindlasti ei tee, see on ikkagi linnakodule, mida valdab ka linnavalitsus. Aga te olete oma soovid oma arvkirjadega esitanud, linn saab selle paperkandja peal, kui tuleb ka kodanike midagi teavitud, siis saate selle, mis sa otsus.